Merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane Mac bilgisayar geldi servisimize. Güzel de bir şey, ince. Modelini ayrıyetten belirtirim. Buna bir tane 480 GB SSD takmamızı istediler. Montaj için birilerine faydası olur diye kayıt almak istedim. Şu ince olan bölümden güzel bir şekilde, fazla çok derine inmeden, çok da sağa sola kastırtmadan, kanırtmadan şu ekranı sökeceğiz. İçeride şu bölümde iki tane film var. O filmi söktükten sonra bu ekran dışa doğru gelecek. Onun haricinde SSD'mizi takıp makinamızı bir hava tutup pisliğini temizleyip ondan sonra devam edeceğiz. Şimdi videoyu durduruyorum. Hızlı bir çekimde ekranın nasıl söküldüğünü de ayrıyetten çekimini yapıp yayınlayacağım. Çok hassas bir şekilde komple çıtayı karşı taraftaki çarpı banttan kastırdık, aldık. Hassas hareket ediyoruz. Bastırmıyoruz. Ezmiyoruz. Zaten ekranımız burada. Gelmeye başladı, açılmaya başladı. Şu şekilde geliyor. Şurada da iki tane soketimiz var. O iki tane soketimizi de söktükten sonra ekranı almış olacağız. Hemen şu filmden gelen arkada bir tane zaten şurada tutacak bir tane işlemi var. Şunu çekeceğiz. Hemen o gelmiş olacak zaten. Bu da normal soket. Ve ondan sonra şu alt taraftaki bölümü de çok dikkatli bir şekilde alıyoruz. Aynı yapıştırıcıdan 4 çevresinde de var. Şu bölümü de alıyoruz komple. Hard diskimiz zaten şurada. Şu bölümde hard diskimiz. Şuraya montaj yapacağız. İçerisine bir hava tutacağız. Ondan sonra teslim edeceğiz. Dikkatli bir şekilde buradan ekranımızı aldık. Ve zarar vermeden aldık. Şuradaki tırnağa dikkat etmek gerekiyor. Şurada küçük bir klipsi var. Şu kapatıyor. Şunu çektiğiniz zaman kendisi otomatik zaten çıkıyor. Onun haricinde başka bir durum yok. Gördüğünüz gibi ekranı aldıktan sonra bütün her şey çıkıyor zaten. Anakartı, besleme kartı, hard disk, hoparlörler ve fanı. Çok tozlanmış zaten. Haddinden fazla tozlanmış. SSD'yi taktıktan sonra bir hava tutma işlemimiz olacak. Bu arada farklı vidalar kullanılmış. Yıldız. Bizim şöyle bir tornavida setimiz var. Burada ona uygun olan yıldız tornavidayı bu şekilde takıp bunu söküyoruz şuradan. Buradaki farklı vida yerleri ben genelde nereden söktüysem şu şekilde yanına dik olarak koyuyorum ki hangisinin nereden çıktığı belli olsun. Ölçütleri farklı. Şurada bir tane koruyucu plastiği var. Bunu da bu şekilde söküyoruz.
Şöyle çektiğimiz zaman zaten hard disk otomatikman geliyor. SSD'mizi aynı yönde olacak şekilde şu yan taraftaki darbe önlemek için koydukları plastikleri söküyoruz ve buraya oturtturuyoruz. Şu şekil ve aynı şekil yerine oturtturuyoruz. Hard disk takmak için şuradan hoparlörün 2 tane vidası var. Biraz gevşettim. Şuradan oturtturuyoruz. Biraz zor oldu ama oturdu. Şu şekilde hoparlörümüzü sonradan da kendi vida yerlerinden sıkıyoruz. Şu hoparlörün kablosunun yerine oturduğundan emin olmak gerekiyor. Tarih yazıyoruz. 15/4/2023 ve biraz önce söktüğümüz emniyet plastiklerini yerine takıyoruz. Bu işlemde bu kadar. Sonraki aşama şu biraz önceki çift taraflı bantların olduğu yerler var. Şuradaki çift taraflı bantların olduğu yerleri temizlemek olacak. Yani düz ve pürüzsüz bir zemin olsun ki yeniden takacağımız çift taraflı bant buraya güzel bir şekilde otursun ve yapışsın istiyoruz. Yani herhangi bir yapışmama ihtimalini ortadan kaldırmamız lazım. Onların da köşelerinden biraz kaldırdığınız zaman şu şekil geliyor zaten. Ama şöyle olması kesinlikle önemli. Wi-Fi antenleri adamlar bunları yapıyor. Dört çerçeveden de yapıştırılmış durumda. Bu alttaki yeri de temizlememiz lazım. Herhangi bir kabarıklık yapmasın diye.
Bu şekilde tertemiz oldu. Bütün dört köşede herhangi bir pürüz kalmayacak şekilde temizlendi. Şimdi ekranımızın çerçevesini de temizlememiz gerekiyor. Ekran daha hassas. Ekranın etrafında olan şifre taraflı bantın tamamını temizliyoruz. Yine aynı şekilde hiç kalmayacak şekilde tertemiz olmasını istiyoruz. Şurada aslında orada siyah bir zeminde bir şey daha varmış. Onu aldık. Siz dikkat edin. Biz öbür köşeden alalım. Yani şunun üzerinde siyah bir folyo daha var yani. Ve bu aşamayı da geçtik. Yapışacak olan, birbirine değecek olan yere daha sonra çift taraflı bantla yapıştıracağımız için bu yüzeyi tertemiz yapmamız gerekiyordu. Bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Arkadaşlar, bantları temizledik. SSD'mizi montajını yaptık. Şimdi çift taraflı bantla bir düzenek oluşturacağız. Tam montaj yapmadan Windows'umuzu kurduktan sonra tam montaja geçeceğiz. İşlemimize bantlamayla devam edeceğiz. Bunu ben genelde tablet ekranlarında kullanıyorum. Çok başarılı bir yapıştırıcı. Çift taraflı bant. Biraz silikonumsu bir yapıya sahip. Bu çerçevenin etrafına komple dört bir köşesine bundan uygulayacağız. Yapmamız gereken aslında çok basit bir işlem. Bu aşamada şu köşeden aşağıya doğru hiç küt bir yer bırakmadan şu şekil aşağıya kadar götürmek. Zaten burayı bir kademe, burayı bir kademe yapacağız. Özellikle katlanmasını istemiyorum. Eğer katlanacak bir yer olursa
dışarıdan ekrana taktığımız zaman biraz dışarıya doğru kalkık olur ki o da hiç istemediğim bir şey açıkçası. Bu işlemi yaparken anakart bölümünü hiçbir şekilde ellemiyoruz. Şöyle tam otursun diye şöyle bir yediriyoruz. Şimdi ekranımızı yerine oturtturacağız. Yerine oturtturmadan önce yani yerine oturtturduktan sonra Windows'u kuracağız. Ondan sonra bantlarımızı söküp takacağız. Ben şimdi sadece bantları yerine oturtturdum. Ekran bölümünü hazırladığımız zaman videoyu tekrar başlatacağım. Bölümü tekrar videoya çekmek istedim. Şurada bir tane tutmalı yer var. Bunu bu şekilde sokete oturtturuyoruz. Bu da direktmen soket, zaten yerine direkt oturuyor. Burada da yuvaların yerleri belli. Hani şurada da zaten gösteriyor. Bilgisayarımızı yan yatırıyoruz. Yan yatırmamızın sebebi ekran düz taktığımızda öne doğru gelme ihtimalinden filmlere zarar verebiliyor. Onun için bilgisayarımızı yan yatırdık ve ekranımızı oturtturduk. Soketlerimizi de yerine oturtturuyoruz. Tam oturduğundan emin olmanız gerekiyor. İşin en kritik bölümü burası zaten. Soketler oturdu ve ekranımızı da zarar görmeyecek şekilde oturtturuyoruz. Ben Windows'u kurana kadar köşelerden en azından birer tane bant atmayı tercih ediyorum. Öne doğru gelme ihtimaline karşı. Windows kurulumunu yaptıktan sonra bantları söküp ekranı yerine tekrar yapıştırıp işlemimize devam edeceğiz. Bu şekilde. Apple'a Windows atmayı geçiyoruz şimdi. Bir tane daha önceden hazırlamış olduğumuz UEFI flash belleğimizi bilgisayara bağlıyoruz. Arka tarafta USB giriş yerleri. Alt tuşuna basılı tutarak bilgisayarımızı açıyoruz. Ve bekliyoruz. Basılı tuttuğumuzda bir tane bize UEFI boot menüsü çıkıyor. Bunu işaretleyip oka basıyoruz ve Windows kurulum ekranına geçiyoruz. Bu bölümde bekliyoruz biraz. Normal bilgisayarlarda Windows bilgisayarlarında bazı ekranlarda menüler geliyor ama bunda kendisi otomatik geçiyor diye düşünüyorum. Çünkü bu bölüm biraz uzun sürüyor açıkçası.
Ekranımız geldi. Sabırlı bir şekilde beklememiz gerekiyor. İleri. Normal Windows kurulum prosedürünü işliyoruz bu saatten sonra. Anahtarım yok diyoruz. Windows 10 Pro ileri. Lisans koşullarını kabul ediyorum ileri. Windows'un gelişmiş bölümünü seçmemiz gerekiyor, şu bölümü. Ve burada zaten biraz önce taktığımız 480 GB'lık SSD'yi gördü. 480'i 480 olarak görmüyor. Zaten kendi içerisinde de bir bölüm kullandığı için 447 gördü. Yeni diyoruz ve uygula diyoruz. Ve 447'lik bölüme ileri diyoruz ve kurulum başlıyor. Kurulumun bitmesine yakın ben tekrardan videoyu başlatacağım. Video çok uzamaması için videoyu durduruyorum. Windows kurulum işlemi bitti. Karşılama ekranı geldi. Evet diyoruz. Türkçe Q atla. Sol alt köşede internete bağlantısı istemiyoruz. Sınırlı kuruluma devam et. Windows ekranını görene kadar internete bağlamıyoruz. Buraya biz Mac yazalım. İsmi Mac olsun. Parola istemiyoruz. Bilgisayara SSD takıldı. Bakım yapıldı. Formatı atıldı. Bundan sonraki işlemler tamamen sizden alakalı. Şimdiki aşamada bantları söküp tekrardan yerine oturtacağız. Ve Windows'umuz kuruldu. Bilgisayarımız inanılmaz bir şekilde performans arttı. SSD'ye göre çok harika çalışıyor. Az da olsa faydamız olduysa ne mutlu. İyi günler diliyoruz. 4 tane bantı söktüm. Şimdi buradaki emniyet bantlarını söküp ekranımızı yapıştıracağız. Bunun için biraz dikkatli olmak gerekiyor. İlk önce aşağıdaki banttan başlayacağız. Bant sağlam yapıştığı için öbür yüzeyi de çıkarmak biraz zor oluyor tabi. Şu şekil aldık. Şimdi bu aşamada şurayı şu şekil oturtturacağız. Ama tam düz bir şekilde oturtturmamız lazım ki burayı bir daha oynatamayız. Şu şekilde. Şimdi geriye kalan buradaki bantları almak.
Ve son parça. Ve şu bölümün tekrar oturduğunu görerek ve bilerek bu şekil bırakıyoruz ve şöyle çok fazla bastırmadan yerine oturduğunu görerek yapıştırıyoruz. Enerjimizi verip son bir kez daha çalıştıralım. Ve makinemiz gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Bundan sonraki işlemde format sonrasındaki kurulacak olan programları kurup sonraki aşamaya geçebiliriz. Az da olsa faydamız olduysa ne mutlu. Desteğiniz için kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Onun haricinde iyi günler diliyorum.